תנו רבנן שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל. הללו אומרים נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא, והללו אומרים נוח לו לאדם שנברא משלא נברא. נמנעו וגמרו נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. הגמרא פירט אויס, עכשיו שנברא יפשפש במעשיו, ואמרי לה ימשמש במעשיו. לכאורה די גמרא קשי הבנה ווי קען זיין אזא זאך דער רבונו של עולם זאל באשאפן א מענטש וואס עס זאל נישט זיין לטובתו. תכלית הטוב להיטיב, דער רבונו של עולם'ס בריאה. כולה לטובה. ווי קען זיין א מציאות אז ס'זאל זיין נוח לו שלא נברא משנברא? און בפרט אז די תורה הקדושה זאגט וירא את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. ווי קען שטיין נוח לו שלא נברא משנברא? און וואס איז פשט די גמרא פירט אויס ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו, וואס האט דאס א שייכות מיטן אנהייב? וואס איז דאס א שייכות מיט די נוח לו שלא נברא משנברא? ווי עוסק וועט תוס' ברענגט די גמרא אין עבודה זרה, בוא ונחזק טובה לאבותינו שאלמלא הן לא חטאו ובאו לעולם, ווי אונזער גמרא, וואס איז בוא ונחזק טובה, ענטפערט תוספות אז דא רעדט מען ביי סתם בני אדם, דארט רעדט מען ביי צדיקים, און ביי צדיקים איז נוח שנברא משלא נברא. לכאורה אין גמרא איז משמע מען רעדט דא פון יעדעם איינעם נוח לו לאדם און בכללות ווי זעהט תוספות אז ס'זאל זיין א חילוק צווישן א צדיק מיט סתם בני אדם? ס'שטייט ברענגט שוין דאך איז מסביר אז אויפן וועלט איז דא זאכן וואס זענען נוח, איז דא זאכן וואס זענען טוב. ס'איז דא א סם וואס מען געבט פאר איינעם וואס איז נישט געזונט, געשמאק איז עס נישט, זיס איז עס נישט, אבער טוב איז עס. ער ווייסט אז זיין לעבן איז תלוי אין דעם, ער ווייסט אז דאס איז מקור חיותו. אפילו עס איז אים נישט זיס, אבער טוב ווייסט אז דאס איז. פארקערט איז דא א זאך וואס איז נוח, ס'איז געשמאק, ס'איז זיס, אבער נישט בהכרח אז דאס זאל זיין טוב, דאס זאל זיין לטובתו, דאס זאל זיין פאר זיין גוטס. בן מהללאל אומר הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי חטא ואין אתה בא לידי עבירה דע מאין באת ולאן אתה הולך לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון. דער תנא זאגט ווייטער דע מאין באת ולאן אתה הולך איז ער מפרש לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון פאר מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שטייט פון קדמונים, וואס איז פשט די משנה זאגט אין רישא הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי חטא דע מאין באת ולאן אתה הולך שפעטער חזר'ט מען איבער דע מאין באת. לכאורה וואלט דער תנא געדארפט זאגן אויף איין מאל הסתכל בשלושה דברים דע מאין באת, גלייך זאגן. פארשטייט פון קדמונים אז דער תנא רעדט דא אויף צוויי אופנים. ערשטנס וויל מען זאגן פאר'ן מענטש זאל נישט חוטא זיין, זאל וויסן זיין תפקיד אויפן לעבן, זאגט מען אים, דע מאין באת ולאן אתה הולך לפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, ווייס פון וואו די נשמה קומט.